can you elaborate again the stages of enlightenment from the Sotapanna to Arahath? Ajahn said that before in the talks, but it's nice to hear it again. ก็พูดถึงทางอาจารย์พูดถึงขั้นตอนของการบรรลุธรรมนะครับเขาว่าถ้าถามอีกแล้วก็น่าจะดีครับอยากจะให้อาจารย์พูดต่อเรื่องการบรรลุธรรมตั้งแต่พระโสดาบันก็สอนมาทุกวันเนี่ยความจริงก็สอนนะความจริงก็สอนแล้วคือขั้นตอนการบรรลุธรรมถ้าสอนเมื่อเช้าก็สอนไม่ใช่เมื่อเช้ามาฟังป่ะ You heard the Dhamma talk this morning? In the city. No, but this morning Dhamma talk. That went from beginning to the end. Maybe more focus on Sotapanna. อย่างนั้นก็จะให้เรื่องของการบรรลุโสดาบันก็คารวะก็มีศีลห้าเป็นปกติจริงๆก็สอนทุกวันนะคารวะก็มีศีลห้าเป็นปกติแล้วก็ทำสมาธิเป็นท่ามกลางถ้าสติปัญญาเกิดขึ้นเมื่อมีอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละ For lay people, always keep the 5 precepts as your minimum moral standard, and then upon this you can practice concentration. Having developed concentration, you then use your mindfulness and wisdom to be reflecting on all the thoughts and emotions that arise in your mind, to see the impermanent nature of them, the absence of self, and be letting them go from your mind. เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาจะพิจารณามรณานุสติก็ได้จะพิจารณาการ32ก็ได้จะพิจารณาสุภาพกรรมฐานก็ได้จะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็ได้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ยึดตัวตนของร่างกาย And once your reflection has been able to remove the thoughts and emotions from the mind, then one can take up the body for reflection, and at this level one can reflect upon either Maranasati, death contemplation, or contemplate the 32 parts of the body, or the unattractiveness of the body, the super practice, or contemplate the elements, these 4 themes of reflection that one can use. And one reflects on any of these so as to see the body's impermanent nature and absence of self. แต่การพิจารณาร่างกายนั้นไม่ใช่ว่าเห็นครั้งแล้วจะหยุดพิจารณาต้องพิจารณาบ่อยๆ But in body contemplation, it's not that you see clearly just one time and you stop. You have to see it frequently. พิจารณาจนจิตเห็นในจิตจนจิตเข้าใจและจิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนเบื้องต้นจะปล่อยวางได้ส่วนหนึ่งเมื่อปล่อยวางได้ส่วนหนึ่งเขาสมมติว่าเป็นพระโสดาบันผล And you have to see it very clearly, very often, until the mind acknowledges the true nature of the body. And at that time, it is then that the mind, that, as we said this morning, lets go of one portion of attachment towards the body. That's the first breakthrough to the path of stream entry. ถ้าใจปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ส่วนหนึ่งจาก3ส่วนความโลภก็บรรเทาเบาไปความอาฆาตวิบากก็หมดไปความยินดีในการทั้งหลายก็น้อยลงไป Once the mind lets go of this first portion of attachment towards the body, then as a natural consequence, greed is lessened. Ill will is completely removed from the mind, and once again, the attraction towards the body is also weakened. ถ้าปรารถนาที่จะละกิเลสส่วนละเอียดที่มีอยู่ภายในใจของเราก็มันเป็นศีล5เหมือนเดิมเป็นปกติสมาธิก็ละเอียดขึ้นสติปัญญาก็ละเอียดขึ้น And having attained to that level, if one wishes to further on, continue to go further in the practice, then one continues with sila, samadhi and panya. You must be keeping the 5 precepts again. Concentration will be growing in depth or subtlety, and likewise one's practice of wisdom or reflection will also be growing in subtlety. ก็พิจารณาเหมือนเดิมยังมีความโลภอยู่ในภายในใจของเราถึงแม้บรรเทาเบาไปก็แล้วแต่ก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละยังมีความโกรธความไม่พอใจก็แล้วแต่ก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละ Wisdom is still working in the same way. Whenever greed arises in the mind, even though it's being weakened, it will still arise to some extent. You reflect on it and let it go. The same with anger.
that arises in the form of dissatisfaction. When it comes up, he reflects so as to let it go from the mind. ยังมีความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงที่เราสัมผัสก็ใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของความพอใจและความไม่พอใจให้วางจิตให้เป็นกลางให้เป็นอุเบกขา Satisfaction and dissatisfaction will still be arising towards one's sensory contacts, and so one has to reflect to see the impermanent nature of all these sensory contacts, and to just to let this go from the mind and to bring the mind to a point of balance or centeredness. เมื่อสติปัญญาละเอียดขึ้นเมื่อใจว่างจากอารมณ์ก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาในร่างกายที่ยังปล่อยวางไม่ได้ก็พิจารณากายในกายส่วนกลางพิจารณาซ้ำๆพิจารณาบ่อยๆจนจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจเมื่อไหร่มันก็จะปล่อยวางร่างกายตนในส่วนที่สองออกไปได้จาก3ส่วน And one just continues on with the practice like this. One furthers one's investigation of the body in a more subtle way. Just keep reflecting on the body until one keeps seeing the true nature of the body more and more clearly. And then when it's reached the required intensity to achieve to the next level of attainment, then when the power factors come together, the mind will let go of another portion of attachment towards the body. เมื่อวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนในส่วนที่สองได้ก็สมมติว่าเป็นพระสกิทาคามิผล And letting go of the second portion of attachment towards the body, in conventional language, it's called the attainment of Sikatagami or the once returner. พระสกิทาคามิผลนี้ท่านทำให้ความโลภบรรเทาบางไปอีกความโกรธความไม่พอใจน้อยลงไปอีกความยึดมั่นถือมั่นในกายตนก็น้อยลงไปความยินดีในการทั้งหลายก็น้อยลงไปอีก And the Sikatagami has further weakened greed and anger, also attachment towards identification towards the body as being oneself has also been weakened, and also sexual lust has also been weakened. ถ้าพัฒนาที่จะทำลายกิเลสส่วนละเอียดคือความยึดมั่นถือมั่นในกายตนให้สิ้นไปจากใจนะก็ต้องเปลี่ยนจากศีล 5เป็นศีล 8กำลังจะพอที่จะทำลายกิเลสความยึดมั่นถือมั่นในกายตนส่วนละเอียด One wishes to further on in the practice and remove the remaining subtle attachment that still remains towards the body, then one's sila needs to be changed from keeping the 5 precepts to then moving on to maintaining the 8 precepts of observing celibacy. กำลังของศีล 5ไม่สามารถที่จะทำลายความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนในส่วนที่ต่างได้ Because the strength of one's sila, just keeping 5 precepts, it's not sufficient to assist one in letting go of this final portion of attachment towards the body. สามเณรก็ศีล 10พระก็ศีล227ทรงตัวเป็นปกติอยู่แล้ว And novices will have 10 precepts, and monks have their 227 precepts which they will be observing. สมาธิก็ละเอียดขึ้นเพราะว่าอารมณ์มันน้อยลง And one's concentration is also becoming more subtle and refined because the kilesas are becoming a lot lighter. สติปัญญาก็ละเอียดขึ้นเพราะว่ามีความแคล่วคล่องชำนาญในการพิจารณาอารมณ์มาตั้งแต่ขั้นต้นจนจะถึงขั้นที่ Mindfulness and wisdom are also growing in subtlety because of the skill that they've been acquiring along the way through frequent body contemplation. อารมณ์ความโลภซึ่งมีบรรเทาบางไปเนี่ยสติปัญญาก็พิจารณาละได้ง่ายอารมณ์ความไม่พอใจเกิดขึ้นสติปัญญาก็พิจารณาละได้ง่ายคือเห็นความเกิดดับของอารมณ์ได้ชัดขึ้นและปล่อยวางได้ง่ายขึ้น Whenever greed arises, mindfulness and wisdom can see this quite more clearly and see the impermanence of it and allow to be let go from the mind and sees the rising and falling of it. Likewise, with anger, it arises in the form of dissatisfaction. When this arises, the mind is aware of this and it can fall from the mind. The mind lets it go from the mind. การใช้สติปัญญาพิจารณาในร่างกายตนเนี่ยจะพิจารณาสภาพกรรมฐานธาตุกรรมฐานไปสู่ความว่างก็พิจารณาได้ง่ายขึ้นเพราะมีความชำนาญในการพิจารณาร่างกาย And the meditator is also very skilled at body contemplation at that level, and so the focus of their reflection will be reflecting upon the asupa practice or the element practice, contemplating so as to enter into the emptiness of the mind. สติปัญญาเมื่อพิจารณาร่างกายตนได้รอบรู้ทั่วถึงแล้วเนี่ยใจของตนก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้โดยสิ้นเชิง And when all the path
all those path factors of moral virtue, concentration, wisdom attain sufficient intensity at that level, then the mind will cut through the final portion, the attachment towards the body. เมื่อปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนในส่วนที่สามได้ความโลภก็ดับสนิทลงความโกรธก็ดับสนิทลงความยินดีในการทั้งหลายก็ดับสนิทลง And having finally let go of all attachment towards the body, then greed is uprooted from the mind. Anger is also uprooted from the mind, and all sexual lust is completely cut out from the mind. ความสงบความเย็นใจก็เกิดขึ้นตลอดทั้งวันทั้งคืน The mind will then be cool and peaceful all throughout the day and night. นี่เกิดขึ้นจากการมีปัญญาที่จะดับความโลภดับความโกรธดับความยินดีในการทั้งหลายความเย็นก็ปรากฏขึ้นเมื่อความร้อนดับลงไป And this coolness arises due to mindfulness and wisdom eradicating or uprooting greed and anger and sexual lust from the mind. การละกิเลสส่วนละเอียดที่ยังมีความหลงอยู่ภายในใจเมื่อเช้าก็ได้อธิบายแล้วคือบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาต่อไป As I explained this morning, going on to let go of the remaining subtle portion of defilement still remains within the mind, and one just continues on with the practice, sila samadhi and panya. ความจริงก็ได้บรรยายธรรมตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแต่เราฟังยังไม่เป็นเองฟังยังไม่เข้าใจไม่ได้กล่าวเป็นขั้นตอนเท่านั้น Actually, I talked about it this morning. However, for some of you, you may not be able to put it all together when you're listening to it, because when I talk about it, I don't talk about it in terms of stages like that. You have to know what you're listening to.